Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Ҫак кунсенче Пӗрлехи информаци кунӗн йӗркинче палӑртнӑ ыйтусене пӗлтерӳ ушкӑнӗсем район администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кунта ҫул-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсемсӗр пуҫне ытти пӗлтерӗшлӗ самантсене те сӳтсе явма манман. Тӗплӗнрех вара сюжетра. Ҫул-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑма кӑҫал 71 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. 22 миллион ытла автомашина ҫулӗсем ҫине янӑ. Ремонт ӗҫӗсене ирттерме вара 11 миллион тенкӗ ҫурӑ ытла ӗҫе кӗртнӗ. Ял тӑрӑхӗсенче ҫулсене тума тата ҫӗнетме 17 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫул-йӗр тӑвас ыйтӑва ял халӑхӗ час-часах хускатать. Ҫак тӗлӗшпе ҫитес тапхӑрта ҫӗнӗ ҫулсем тума майсем шыраҫ. Чылай ҫӗртре проектсем те хатӗр. Сегодня в наличии у нас 11 проектов по строительству дорог с переходным типом покрытия. Это порядка 7 километров и 200 метров на общую сумму 80 миллионов. Сергей Артамонов ҫак тӗлӗшпе депутатсене тата пуҫлӑхсене хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Тӑхӑр уйӑх хушшинче республикӑра ултҫӗр пушар тухнӑ, унта 51 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Мӗнпур пушарсен 33 проценчӗ электричество хатӗрӗсене тата провочӗсене вӑхӑтра улӑштарманнипе ҫыхӑннӑ. Кӑмакаран 135 пушар тухнӑ. Хуралтӑсене ҫулӑмран сыхласа хӑварас тӗлӗшпе сӗрӗме кӑтартакан хатӗрсем лартма сӗннӗ. Инкек сиксе тухичченех прибор ятарлӑ службӑсене систерет. Канаш районӗнче хӗрӗхӗшне вырнаҫтарнӑ, вуннӑшне Сергей Артамонов хӑй туяннӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене парнеленӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Канаш районӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ялта пурӑнакансем валли хӑтлӑ икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Катек тата Малти Ӑнтавӑш ялӗсенче сывлӑх ҫурчӗсем алӑкӗсене уҫрӗҫ. Пӗтӗмӗшле икӗ проекта пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Кун ҫинчен вара тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Малти Ӑнтавӑш пенси ултҫӗр вуннӑмӗш ҫулта йӗркеленсе кайнӑ. Паян кунта ик ҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Медицина пулӑшӑвӗ паракан кивӗ ҫурт юрӑхсӑрлӑха тухнӑран унта халӑха йышӑнма меллӗ марччӗ, пӗлтерет заведующи Елена Денисова. Ҫакӑнта 30 ҫул хушши ӗҫлетӗп. Малтанах тивӗҫлӗ ӗҫлеме майсем ҫукрахчӗ ҫав. Халӗ ҫак хӑтлӑ та хитре ҫуртра ӗҫлес килет, тӑрӑшас килет. Пирӗн ялта халь 200 ҫынна яхӑн ҫын пурӑнать. Вӑл шутран 27 ача. Ҫулла дачниксем нумай килеҫҫӗ, вӗсене те пӑхса тӑратӑп. Кӑҫал пӗр ача ҫуралчӗ. Унччен компьютер пирӗн пулман. Килте анчах ӗҫлекелесе ларнӑ. Ӗҫри япаласене киле илсе каттӑмччӗ ӗҫлеме. Вот халь пӗтӗм условисем те пур. Тул енчен те, шалти тирпейлӗхпе те фельдшерпа акушер пункчӗ ял ҫыннисене илӗртет. Пӗрре те чир-чӗрсем ҫинчен шутлас килмест. Савӑнас килет, пӗлтерет ял-йыш. Авалтан килекен йӑлапа савӑнар-ха паян йышлала. Фельдшерско-акушерский пункт уҫӑлнишӗн питӗ савӑннӑ. Нумай кӗтрӗмӗр. Пирӗн медицинский пунктра Лена ӗҫлет, эпир ӑна Лена тесе хисеплесе чӗнетпӗр. Вӑл питӗ пултаруллӑ. Ытарма ҫук хитре тавралӑхра вырнаҫнӑ Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхне кӗрекен ялсем. Пӗрре кӑна мар асӑнчӗҫ ҫывхарса ҫитнӗ хӑнасем. Юлашки тапхӑрта вара ҫутҫанталӑк илемӗпе кӑна мар Малтен Тавӑш ялӗ инфраструктура тытӑмӗпе те капӑрланса пырать. Ҫӗнӗ асфальтлӑ ҫул, урамсене ҫыхӑнтаракан кӗпер халӑха савӑнтарать. Ҫак яла нумай укҫа кӗнӗ юлашки 5 ҫул хушшинче. Пӗр километр ҫӗнӗ ҫул турӑмӑр. Это 19 миллион патне кайса ларчӗ. Ҫавӑн пекех кунта пӗлтӗрхи ҫул тунӑ труба переезд тепӗр урамсене пӗрле ҫырма урлӑ пӗрлештерме вот 6 миллион патне кайса ларчӗ. Ну вот паянхи ФАП тоже пирӗн хӑйӗн мӗннине име тӑвать, хакне име тӑвать. Ҫавӑн пекех кунта эпир ҫак ФАПа турӑмӑр ӗнтӗ. Пурте пӗрле пире зданине строить туса пачӗ Министерство здравоохранения Чӑваш Республикин. Ытти ӗҫсене, инфраструктурӑна, шывне, светне, газне, канализацине, благоустройствӑна пӗтӗмпех эпир хамӑр вӑйпа туса ирттертӗмӗр ҫак ӗҫсене. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул Вӑтакас Кипеч сельский поселенийӗпе эпир пӗр километр патне, наверное, ҫулсене ремонт турӑмӑр, дворовой площадка пӗрре турӑмӑр, многоквартирный домӑнне крышине витрӗмӗр, кӗперсене типтерлерӗмӗр. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул ҫӗнӗ памятник эпир уҫрӑмӑр хамӑр территоринче. Ҫавӑн пек ӗҫсене туса ирттернӗ. Ну, малалла та шутлатпӑр. Лайӑх ӗҫлеме, тӑрӑшса ӗҫлеме. Эпир пӗрле килӗштерсе пурӑнсан нумайрах ырӑ ӗҫсем тума пулать тесе шутлатпӑр. Кам ҫак ФАПа строй тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ, ял халӑхӗ кам пулӑшнӑ, пурне те тав сӑмахӗ, тавтапуҫ. Пухӑннӑ ентешсем хӗрлӗ хӑйӑва касса строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлакан пӗрлешӗвӗн ертӳҫинчен алӑк уҫҫине илсе шала кӗме васкарӗҫ. Ну, пуҫласа йӗркеллӗ пуҫларӑмӑр. И вот стройка вӑхӑтӗнче кун пек кун пек чӑрмавсем пулмарӗҫ. Стройки лайӑхах иртсе кайрӗ ӗнтӗ, ҫанталӑкӗ те пире лайӑх пачӗ. Ну, халь хӑвӑрах куратӑр, сроксене успели, все полностью поднимать тӑвса, газне кӗртсе пӗтӗмпех хута ятӑмӑр. Юлашки тапхӑрта Канаш районӗнче сывлӑх сыхлав юхӑмӗ уйрӑмах пысӑк утӑмсемпе аталанса пырать, пӗлтерет тӗп тухтӑр Сергей Шерне. Кӑҫал ӗнтӗ эпир уҫрӑмӑр вунсаккӑмӗш ФАП. Вӑл пулать пирӗн 55 ФАПсенчен. Эпир пӗрне те хупман. Ку халь ҫӗнӗлӗх зданийӗнче пурӑнаканни вунсаккӑрмӗш кашни виҫҫӗмӗш пулать Чӑваш Канашский районта пирӗн ҫӗнӗ ФАП. И мӗн те пирӗн халь ремонт работӑсем питӗ нумай пыраҫҫӗ районта. 44 миллион куҫарнӑ ҫав капитальный ремонтсенче. Самый пысӑкки халь нумай пулма пуҫларӑмӑр. Эпир инфекционное отделение Камбар центральной больницинче, вӑл трехэтажное здание, терапевтическое отделение пулнӑ малтан. А ҫавӑнтан ремонт хыҫҫӑн, декабрьте уҫӑлнӑ хыҫҫӑн инфекционное отделение пулать ӗнтӗ. Ҫавӑн пек эпир крышисене хирургический корпусра, поликлиникӑра ылмаштартӑмӑр. Врачебная амбулатория в Утабысре тоже ремонт хыҫҫӑн хӑйӗн ҫӗнӗлӗхне тоже кӗтсе илет. Вот ҫавӑн пек пирӗн улшӑнусем пур. Оборудовани кӑҫал питӗ нумай килчӗ. Эндоскопическая стойка, ультразвуковой аппарат кӗтетпӗр, ФГДС. И нумай пулмасть савӑнтарчӗҫ уже ҫав 25 ял пулин те пирӗн. Ҫӗр ҫын сахалтарах ялӗсенче ҫавӑн пек передвижной модульный ФАП, фельдшер пырса ҫӳрет, ҫав автобус ҫинче передвижной модуль ҫинче ӗҫлеме пултарать. Вырӑнти пуҫлӑхсем тата ял хастарӗсем пӗрле алла-ал тытӑнса ӗҫлесе ҫакнашкал ҫитӗнӳсем тума май парать. Геннадий Михайлов Малти Ӑнтавӑш ял старости 78 ҫул картлашка ҫине тӑрса та вӑл чун хавалӗпе пуян. Халӑха пысӑк ӗҫ пурнӑҫлама вӗрентсе калакан тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл хутсем ҫырса та ял шухӑшне правительство шайне илсе ҫитерме пултарнӑ. Такҫак килте Илларион Пираскевый ывӑлӗпе пулнӑ. Ҫӗрмӗш ҫулта ҫуралнисем. Самый малтан медпункт пирӗн ҫакӑнта пулнӑ. Саднян ҫинчен Фролов Антонина килнӗ кунта. Ун хальхи пек культурный пункт пулман, фанертан ящик тытнӑ пулнӑ, унта лекарствӑсем лечет тунӑ. Унтанпа пирӗн ялта медпункт валли ятарласа здани строить тума. Сумлӑ ватӑ ял историне аван пӗлет. Уйрӑмах вара ҫӗнӗлӗхсемшӗн ертӳҫӗсене тав сӑмахӗсем калать. Уяв кунӗнче вырӑнти юрӑ-ташӑ фольклор ушкӑнӗ илемлӗ кӗвӗпе ял-йыша савӑнтарчӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Врач-хирург, нейрогистолог, сывлӑх сыхлавӗн наукисен докторӗ, РСФСРӑн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Николай Григорьевӑн тивӗҫне вӗҫӗмсӗр калама пулать. Кайкел тӑрӑхӗнчен тухнӑ тухтӑр тӑван ялне килсех ҫӳрет, нумаях пулмасть вӑл тӑрӑшнипе. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ аслӑ вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ паттӑрсене ячӗпе палӑк уҫнӑ. Кун пирки вара тӗплӗнрех Олеся Григорьева сюжетӗнче. Николай Григорьевич Григорьев 85 ҫула ҫитет. 78 ҫулччен вӑл хирург пулса тӑрӑшнӑ, университетра студентсене вӗрентнӗ. 15 ҫул хушши сывлӑх сыхлавӗн министрӗ пулса тӑрӑшнӑ. Хирург ҫыравҫӑ ӗҫне те алла илнӗ. Пичетре унӑн 46-мӗш кӗнеки. Икҫӗре яхӑн наука ӗҫӗсене пичетленӗ, хӑйӗн пӗлӗвне тӗнчипех кӑтартса ҫӳренӗ. Кайӑкьел ялне вӑл чунтан юратать. Кунта нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Вӗсенчен пӗри – мӑнаҫлӑ палӑк. Ӑна Мамаев курган майлӑрах тӑвас тенӗ Николай Григорьев. Вӑрҫӑ чарӑннӑранпа 70 ҫул ҫитне уявланӑ хыҫҫӑн ҫав вӑхӑт валли кӗнеке ҫыртӑм. «Всходы Опаленной войны». Унта хамӑр тӑвансенче, хамӑн юлташӑн ашшӗсем вӑрҫӑра пулни, вилнисем ҫинчен, кашни ҫинчен ҫыртӑм та шухӑша карӑм. Мӗнле-ха пирӗн ялтан 50 ҫын салтакра вилнӗ терӗм, а нимле паллӑ та ҫук терӗм. Пӗр хӑма та ҫук, ним палли те ҫуккӑ. Мӗнле пӗрсем пек манса кайнӑ кай килтӗм терӗм. Шухӑшларӑм та, шухӑшларӑм та. Вот Мӗн памятник лартмаллах терӗм. Юлташӗсемпе, спонсорсемпе канашласа Николай Григорьевич палӑка хӑпартма майсем тупать, проектне тума ларать, шухӑшласа тупать, пӗчӗк Мамаев курган сӑнарлать. Пилӗк уйӑх хушшинче ҫакӑн йышши палӑка лартаҫҫӗ. Пулӑшма пултарнӑ таран ял халӑхӗ те тӑрӑшнӑ, спонсорсен тивӗҫӗ те пысӑк. Палӑк патне 50 пусма пусса хӑпартӑмӑр. Икӗ енчен илемлӗ ҫутӑ хатӗрӗсем, пӗчӗк чиркӳ те кунтах. Асӑну хӑми ҫинче хирургӑн ҫывӑх тӑванӗсен хушамачӗсем те пур. Тӑваттӑн вилнӗ, ҫиччӗн пӗр ҫав тач тӑвансем, куккасем, пиччесем, аттен пиччӗшӗсем ҫиччӗн вӑрҫӑра пулнӑ, тӑваттӑшӗ вилнӗ. Тӑваттӑшӗ вилнӗ вӗсен ячӗсем кунта вӑрҫӑра пулнисене, вӑрҫӑра вилнисен пурин ячӗсем те пур. А кам вӑрҫӑра пулни, кам вӑрҫӑра вилнисене темиҫе хут тӗрӗслерӗмӗр. Темиҫе хут тӗрӗслерӗмӗр, тӗрӗс кама никама та манса хӑварас марччӗ тесе. Кайӑк-еле хӑнана Григорьевӑн юлташӗсем те килнӗ. Эп хам Тутар Республикине ҫуралнӑ. Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмеле ялта ҫуралнӑ. Вот. Хусанта ӗнтӗ пӗтернӗ те пединститут. Унтан хаҫатра ӗҫлерӗм район хаҫатӗнче. Вара питӗ унта вырӑслаччӗ. Чӑвашла ҫырас килет ман питӗ. Ҫавӑнпа килтӗм Талвирпана вӗрентсе ячӗ. Талвир Хусанта пурӑнатчӗ пӗр вӑхӑт. Вот. Ҫавӑнта ҫавна кӗр те сана вырнаҫтараҫ тесе. Чӑнах килтӗм, вот хыпар, ун чух коммунизм ялав ятлӑччӗ вӑл. Ҫавӑнта ӗҫе вырнаҫтарчӗҫ мана. Николай Григорьев писатель ӗҫне тунӑ май вӑл ытти ҫыравҫӑсемпе час-часах тӗл пулать. Порфирий Афанасьев пӗчӗк ҫеҫ Кайӑкьел ялӗ килӗшнине каларӗ. Вӗсем тухтӑрпа юлташлӑ пулнӑ май кунта килсех ҫӳреҫҫӗ. Эп ӗнтӗ кунта пӗрремӗш хут мар, темиҫе вот Николай Григорьевич калаҫни пирки каларӑм. Вӑл пире ялан кашни ҫул пӗрре-иккӗ илсе килет. Вот. Кунта ӗнтӗ ҫыннисене те лайӑх палла пуҫларӑм. Хитре ял. Питӗ хитре ял, ытла хитре ял, питӗ хитре ял. И шӑп ҫак вырӑнта ҫак пек мемориал центрӗ туса хуни вӑл Николай Григорьевич вӑл питӗ-питӗ пысӑк пархатарлӑ ӗҫӗ. Вӑл халӑх умӗнче те, район умӗнче те, республика умӗнче те питӗ кун пек вырӑнсем сахал. Вӑл пӗтӗмпех хӑйӗн укҫипе, хӑйӗн мӗнӗпе ӗнтӗ, ну, ял пулӑшнипе ӗнтӗ, сӑмахран. Вот ҫакна туса лартрӗ. Вӑл ватӑла пӗлмен, ялан ҫамрӑк чунлӑ ҫын. Николай Григорьев нумайччен район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Владимир Степановпа калаҫрӗ. Палӑка еплерех хӑпартса лартнине пӗлтерчӗ. Ҫӗр тӗп ытла йывӑҫ лартнӑ кунта. Малалла та илемлетме шутлаҫҫӗ. Владимир Степанов ку ӗҫе туса ирттерни чи малтанах ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел ӳстерме пулӑшать терӗ. Кайӑкьелсем хисеплӗ ҫыннисемпе мухтанаҫҫӗ, ӗҫне кура аталанӑвӗ те пысӑк. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Бладцева, Кайӑкьел. Районти депутатсен черетлӗ канашӗвӗнче кӑҫалхи ҫул тӑкакӗ вӗсен пултӑрнӑҫлавне тата ҫитес ҫулхи бюджет тытӑмне палӑртнӑ. Вӑтамран вӗсен палӑртнӑ кӑтартусемпе пӗрех килӗҫ. Вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ май хастар ӗҫченсен ҫитӗнӗвӗсене те палӑртма вӑхӑт. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗтӗмӗшле кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесе пынӑ. Хӑш-пӗр уйсенче кӑна хӗвел ҫаврӑнӑш пухас ӗҫ пырать. Агрофирма «Пионер» уйӗсенчен кӑҫал нихҫанхинчен пысӑк тухӑҫ илнӗ, пӗлтерет Валерий Долгов. Вӑлах хуҫалӑх ертӳҫине Николай Николаева Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята пама сӑмах тӑратрӗ. Депутатсем вара ӑна хаваспах йышӑнчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Сухайкасси ялӗнче пурӑнакан Михаил Осипович Еремкин юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче 100 ҫул тултарчӗ. Ӗмӗрхи ҫавра ҫул ҫитсен аса илмелли ватӑн темӗн чухлех. 19 ҫулхи ҫамрӑк 1937 ҫулта ҫара кайнӑ. 41-мӗшӗнче вара Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ хирне лекнӗ. Яла таврӑнсан чукун ҫул ҫинче нумай ҫул ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ. Сумлӑ ветеранпа вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫамрӑк аманнӑ, плена лекнӗ. Хӗрӳ кунсем вӗҫленичченех Норвегинче, концлагерьте пулнӑ. Ӳтри снаряд тӗпренчӗкӗ Михаил Осиповича халӗ те йывӑр тӳсӗмлӗ ҫулсене аса илтерет. Паян вара вӑл чӗннӗ хӑнасене савӑк кӑмӑлпала кӗтсе илчӗ. Ҫулӗсене кура сывлӑхӗ хавшанӑ, ҫавах та ветеранӑн куҫӗсем ҫамрӑк чухнехи пекех ҫутатаҫ. Дорога в жизни нелегка, сто лет не каждый одолеет, но вы прошли, что вам века, вы на вершине юбилеев, а мы вас будем поздравлять с достойным вас сердечным пылом, здоровья крепкого желать, чтобы еще навек хватило. Сирӗн ку ҫул йывӑр пулнӑ. Эсир вӑрҫӑра та пулнӑ, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та нумай нуша курнӑ. Ачасене ҫуратнӑ, мӑнуксем, правнуксем нумай сирӗн. Вӗсем пурте сире хисеплеҫҫӗ. Эпир те сире хисеплесе килтӗмӗр. И хамӑрпа пӗрле сирӗн пата пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн салам сӑмахне илсе килтӗмӗр. Михаил Еремкин ял-йыш хушшинче сумлӑ ватӑ. Паян ӑна ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ те черетлӗ хисеплӗ ят парса саламларӗ. Свойкассинче пӗрремӗш паттӑр, сирӗн пек ҫам пек йывӑр пурнӑҫ, йывӑр самантсене курнӑ ҫынсем эпир ҫуккӑ та тенӗ пек уже. Тата эпир сире ҫам пек Вручат Вашин, почетный гражданин Свойгасинского сельского поселения. Салам сӑмахӗсенчен хурӑнташ тӑванӗсем те, ҫар ҫыннисем те юлмарӗҫ. Ӗмӗрхи ҫавра ҫул ҫитнине ватӑ пӗччен кӗтсе илмест. Юрий ывӑлӗпе Тамара кинӗн ал ӗҫӗнче ветеран савӑнса пурӑнать. Юрий Осипович вӑрҫӑран таврӑнсан ҫамрӑк вырӑс хӗрачипе Раиса Петровнӑпа мӑшӑрланнӑ. Пӗрле вӗсем тӑватӑ хӗрпе тӑватӑ ывӑла ура ҫине тӑратнӑ. Кун-ҫул, паллах, ҫӑмӑл пулман. Вӑрҫӑран таврӑнсан вӑл чукун ҫинче нумай ҫул вӑй хурса ӗҫленӗ. Вӑл чукун ҫул ҫинче питӗ нумай ӗҫленӗ. Малтан 33 путь ҫинче пӗр 30-40 ҫул ӗҫлерӗ. Только чукун ҫул ҫинче, ага, ну, унта стоппӑччӗ, грузчик ӗнтӗ. А хам юлашки тӑварӑн дварта пенсине кайсан та ӗҫлерӗ вӑл тӑварӑн дварта. Пурте вашатта ачуна, пурте. Вӑл хӑл илтмест кӑна ӗнтӗ, хӑй вӑл 25-ри каччӑ пек пурӑнать пока. Вӑрӑм кун-ҫул вӑрттӑнлӑхӗ тен чӗлӗм туртманнинче, харкашса сывлӑхне сая яманнинче пуль, пӗлтерет ветеран. Ҫакнах ачисене те 15 мӑнукӗпе 23 кӗҫӗн мӑнукӗсен тӑватӑ мӑнукне те сӗнет. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Сухайкасси ялӗ. Биатлон е йӗлтӗр чупӑвӗ пултаруллӑ ачасем Канаш енӗнче ҫав тери нумай. Вӑтапуҫ тата Кайӑкел ялӗсен хушшинче чӑрӑшлӑхра черетлӗ биатлон ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшнӑ гвардеец колхоз председателӗнче ӗҫленӗ Юрий Краснов ячӗпе йӗркеленӗ. Юрий Ефимовичӑн ентешӗсемпе тата ял спортсменӗсемпе пирӗн корреспондент Олеся Григорьева тӗл пулчӗ. Ҫак илемлӗ тӑрӑха Юрий Краснов нумай ҫул каялла хуҫалӑха ҫӗклеме килнӗ. Паян вӑл ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ пулин те ӑна ӗҫтешӗсем ырӑ сӑмахпа аса илеҫҫӗ. Эпир Краснов Краснова илсе килнӗ хамӑр яла, предколхоза. Райисполкома кайса хамӑр специалистсем пригласить туса ҫавна хамӑр колхоза илсе килчӗҫ. И пин колхозра ӗҫлерӗ вӑл пилӗк ҫула яхӑн, пилӗк ҫул иртти пӗртак ҫавӑн пек ӗҫлерӗ. Эпир мӗн килнӗренпех, мӗн тухса кайичченех пӗрле ӗҫленӗ пулнӑ. Краснов Юрий Ефремович пек, ну эпӗ ӗнтӗ хамӑн ӗмӗрте пилӗк-ултӑ ҫул, пилӗк-ултӑ председательпе те ӗҫлерӗм, ну Краснов пекки курман. Ӗҫе пӗлекенни, ӗҫе ӑнланаканни, ӗҫлеме услови туса параканни, ималаллине курса тӑракан ҫын вӑл. Вӑл питӗ йӗркеллӗ ҫын. Пирӗн колхоз начар пулнӑ, начар тесен те юрать ӗнтӗ. Ну, Краснов Юрий Ефимович килнӗренпе эпир питӗ ҫӗкленсе кармӑр. Пирӗн производство та пысӑкланчӗ. Строительство мӗн чул турӗ, клубне туса пачӗ, школьне туса пачӗ, административный зданине туса пачӗ. Питӗ нумай ӗҫлерӗ чӑнах та вӑл вообще канса та кураймарӗ пуль. Пилӗк сехете вӑл Вӑтапуҫне ҫитнӗ, вӑл Янкӑш ҫынни пулнӑ хӑй. Пин патра ҫитнӗ и ҫур ҫӗр иртмесӗр пин ялтан тухса кайман. И хӑй те ҫывӑрман, пире те ҫывӑртман. Краснов ячӗпе биатлон ӑмӑртӑвне ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Шкул ачисем ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Чупса тата пӑшалпа персе ӑмӑртма районти нумай ялтан спортсменсем килнӗ. Йӗпреҫрен те хӑнасем ҫитнӗ. Ачасем те, ветерансем те хутшӑнчӗҫ. Пурӗ ҫӗр ытла чупуҫӑ хӑйӗн вӑй-халне кӑтартрӗ. Пӗрремӗш место йышӑнма вӑл питӗ йывӑр. Унпа валли питӗ нумай тӑрӑшса чупмалла. Эпӗ ытти ӑмӑртусенче те, йӗлтӗрпе те чупнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Бладцева, Вӑтапуҫ тӑрӑхӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.